Já, Ragnhildur, við erum stödd hérna á Hvanneyrarhátíð. Hér margt manninn. Hvaða hátíð þetta Hvanneyrarhátíð? Hvanneyrarhátíð á eiginlega sögu sína í safnadegi fyrir þó nokkrum árum síðan sem að Landbúnaðarsafni stóð að, þessum í samstarfi önnur söfn, en síðan hefur þetta vaxið og dafnað. Þannig að þetta orðið ekki bara dagur safnsins, Landbúnaðarsafnsins heldur, er þetta bara dagur staðarins í heild. Og það er lengur verið eitthvað tengt sko vélum í sýninga í þessum degi, en alltaf verið eitthvað fleira með, þannig að þessi ekki bara fyrir þá sem hafa sérlegan áhuga á vélum sem við erum að svona hampa á þessum degi. Það ég sé að það er haldið í hefðinu og það var traktora þrautir einhverja hérna í dag? Já, það var keppt í traktora 5. Við fengum Guðmund Hallgrímsson, fyrirverandi ráðsmann hérna á Hvanneyri til að standa fyrir því. Þetta er nú hérna sígild keppni og alltaf gaman. Misjaflega kraftlitlir traktora sem eru notaðir og misjaflega leiknir ökumenn, en þetta er alltaf jafn gaman að fylgjast með þessu, hvernig til tekst í svona. Sagði, það var fólk hann á öllum aldri. Já, það er nefnilega kostur, þetta er fyrir alla. Og ekkit endilega þeir hérna, elstu þeir sem eru bestir, það er svona koma oft einhver óvæntir sigra, miskosti sigra áhörundur í töktum, það skiptir líka máli. Akkurat. En svona hátíð, það er nú nokkur handtök til að koma svona hátíð á koppinn. Leggjast allir á eitt hér, hverjir taka þátt? Já, þetta hefur sem betur verið alltaf verið ágætt og gott að fá fólk hérna á staðnum til að hjálpast að við þetta. En við erum nokkra sem erum í undirbúningshópi fyrir þessu og yfirleitt þá hefur verið þá fulltrú íbúasamtakana og svo safnsins, Landbúnaðarskólans, háskólans líka. Og stundum þá hefur verið fulltrúi kvenfélagsins sem er á þátt í þessari undirbúningsnefnd. En síðan þá erum við að fá aðra með í vinnuna og þetta er svona að deila út verkefnum þess sem þarf að gera. Og tveimur dögum fyrir hátíðina þá höfum við yfirleitt svona undirbúningshátíð, svona kvöld þar sem við erum að taka til og gera allt fínt, svona loka hnykkurinn í því. Þannig að og það hefur alltaf verið mjög vel mætt á þau kvöld líka. Menni þykir alltaf vera ákveðin gæðastimpill á bæjarhátíðum að hafa kvenfélag innanborðs. Og það standa sem er prýði hérna, stelpurnar í 19. júní. Ó já, þetta er stæðasta kvenfélagið í Borgarfirði. Það eru 60 konur sem eru í félaginu, langstæðast og við hefum verið mjög öflugar í fjáröflun og gjöfum því að nær allt sem er söfnum, það fer í beint til gjafa til góðgerðarmála hérna hér aði. Þannig að og það er svona sumir sem að koma bara gaggert á hátíðina til að geta farið í kaffi hjá kvenfélaginu. En það eru eins og margir aðrir aðlar hérna líka sem eru bæði að selja veitingar en líka bara kynna sína starfsemi. Og náttúrulega fremst í flokki er Ferguson félagi sem stendur að þessum fagnaði núna sem er 70 ára afmæli Ferguson á Íslandi. Og við fengum þá líka jötunvélar sem eru umboðsaðali fyrir Ferguson í dag til að koma á sínar vélar. Og það sjáum við líka hennar mun sem hefur orðið hversu rosalega stórar þessar nýju dráttavélar eru með það sem var fyrir 70 árum síðan. Gestir hátíðarinnar, er þetta bændur og bólið eða er reykvíkingurinn og er bólurinn að mæta? Já, það er nefnilega það ánægilega í sögðu, það er þetta þó nokkuð af fólki hér og héraði og nágrunninu, en við sjáum og heyrum í spjalli við fólk að það er bara héðan og þaðan af landinu. Reykingar, heyrðu bara af þessar hátíð, bara já, heyrðu, best að kíkja á Hvanneyri, aldrei komið á Hvanneyri að best að kíkja á, frábært að koma hérna. Og fólkið norðan eiga fyrir því sem er komið líka, þannig að það er bara meir og minna hálft landið sem er undir. Og það er það skemmtilega, geta sýnt staðinn, þetta umhverfi sem við erum í og alltaf þessa starfsemi sem er hérna á Hvanneyri, fólk átta sig ekki alltaf á því hvað þetta er mikið sem er í gangi, að það kemur hérna á þessum degi og bara sé, vá, já, hér er greinilega ýmislegt í gangi. Þetta er fallegur staður Hvanneyri eins og Borgarfjörðurinn allur? Já, það er það og þessi gamli staður búir líka það að við höfum tvöfelda verndun á þessum gamla stað hjá okkur og útsýni hérna af kirkjutröppunum út yfir Engjarnar, vestur yfir Mýrar og Tysnafjörðsjökuls, svo Skarðsheiðina hin áttina upp í Eiríksjökul, það er fátt fallegra heldur en dásamlegt. Já. Er til hamingju með hátíðina. Takk fyrir. Og gangi ykkur sem best. Takk fyrir það. Að fara að fá mér eitthvað gott hjá kvenfélaginu. Gerðu það. Endilega.